Hoy, saan mo apapautangan ni Iran Lori? Apay, Bertong? Saan na nga mo ti agbayad iti utang na? Lipatin ng taon. Ay, kasta ka di. Wen Lori, iso abalakadan ka. Tapno saan ka mailawlawan ng agpautang. Sayang lang ti kwartam nga ipautang mo. Agyaman na tanay bagam ti kasta. Imbagak ngamin ka ni Iran nga agsuble, tawan ti maipautang ko itay. Ay, si kalaan ti kasing agsingir no pautangam. Nagpakpakaasi ngamin itay kanyak, takasapulan na ti kwarta. Isuan na siya anak matlaang kankwana. Kat apag iso maawat kumatan ti kwarta nga impatulod ti asawa ka naggapo iti abroad. Mom, Lori, nagadudag iti tattao dito lugar tayo arumbang aliklikam. Ha? Iso na ibagak ti kastoy, tapno mom ti aganad. Ibagak kan ka dagiti rumbang aliklikam at tawa, denggam. Akman no pautangan na kloray, apay nga nagbabawi kamutan. Pasensya kan. At dagayan pa kaaramata kiti kwarta, iso adi kan mapautangan ita, Iran. Pinagsublinak pa'y ngam awan mo't gayam ti maghanab ko. Ulit tagkid daw iti pamakawan, no saan ka man ang mapautangan ita. Kasapulag lang amin ti kwarta ita, Lorey. Si kalaang mo't tinamnamag ka pagutangan, taada iya abroad ta asawam. Iran, mangsapul ka lang iti sabali a pagutangam. Talaga adyak maitad ti utangam. Iran. Anya nga ruti maramidam no saan na kan nga inikkan ni Lori iti utangam? Ay, sa dino nga ti pagutangak, Bertong. Oy, di mo damagan kanyak no sa dino ti pagutangam, tawan ti amok. Ay, sika, adda kwartam, ta bayadak mo't lang adagos no maddaan na kiti kwarta? Sakti ko nam? Ay, agpadatangawan kwarta na paray. Angam, piman kamot Iran. Ay, madlaw iti langham ti kinaliday mo. Ay, talaga ngamin nakasapulag ti kwarta ita, Bertong. Putot ni Iran, Bertong. Apan ako na makaasi jay putot na. Nangato ti gurigor na. Kat saan da maitaray ije ospital, tawan mo't kwartada. Naku matada mo't kwartata. Tulungan ta ko man ni Iran, tapno maitaray dan ije ospital ti ubeng. Apay, saan ka ngagpasada iti jeep ita? Ay, nasakit ti ulok. Iso asaan ako nanapan. Anya? Inawagak ita di operator ti Jay, pamanmanihuag. Imbaga ka nasakit ti ulok. Ay, anya kamutin, Bertong. Anya iti pagkatang tamot iti masapsapul ta, no di ka mapanagpasada. Hoy, di nakpilitan na mapanagpasada Aga pa talang no kasta. Anya? Ay, yakam mo kan ka, Bertong. Ay na, agbabawi ang anak ki asawa kan ka. Anya? Sa anak ko mga agrigrigat ita, no sa anak nga inasawa. Oy, agtal nakalus Aga pa talang no kasta ti panagsasawom. Pudno matibagbagak. Nagurnong ka kumapay ngamin angay muna. Sakbay ngay nasawa na. Ay, sa bagka babae. Pumanawak man lang ang mga nuanya pa'y ti maaramid daw. Saan ka pa'y apumanaw? Kasarsarita ka pa'y laang. Ti awanan bain a lalaki. Taim panalpak na pa'y tiritaw. Awan serserbi ng asawa. Awan ti asenso. No kastoy lang ti klase ti asawak. Managpamayan. Ay, awan pa'y asinso matibiyag ko tatang. Marigrigat kami matlatak ini bakit ko? Ay, kasta latibiyag Bertaw. Ngay, apay ngaglibi ka tatang? Amamukan. Kayat mo pa'y timang dadal iti padam a tao. Ngam tiag trabaho kamit kumay tinasayaat. Tatang? Ikataman day tanga ugalim si Bertong. Di mo dadaalan ti padam a tao. Tapno ti biyag mo ket umasinsaw. Ha? Ti among matakit saan makadandaron kanyak dagiti panang daddadael mo kadagiti karoba. Ay, awan ti mating araramidag tatang. Nasing petak tubay. Laglag. Maagak kunam tayo so ti agpaisaw. Tatang bigbigat sir munan dak. Sir munan dak. Basta liklikan ti mang daddadael iti padam a tao Tapno nasaya at hemat kanyak.
Pinautangak ni Iran iti pagpadoktor na iti putot na nga gurigaw takaasimay. Ha? Nakasaritak mo't ni Lori maipanggap kadagiti imbagbagam ken kuana adinan pautangan ni Iran. Tata. Saan kit din na panang dadaal ti inaramid mo kini Iran? Katalagamot nga kasapulan jay tao iti kwarta. Maag tikas ken ka klase ti tao. Nasurok ado aribo tinautang kanyak ni Bertong, Luz. Anya? Diyak mo nga daw utang na kan ka, Lore. Saan mo nga amo? Idinto ta imbaga na kanyak asikakano ti makasapol iti kwarta? Iso nga inikakmatan adagos? Siyak pa yan ti ipambarday di lalaki. Sino nga ro ti singer kada kayo? Ni Bertong ti singiram. Tadyak amo day nga utang na kan ka. Anya? Isumit lagayam nga daing gatang na iti inuman na nga arak. Tadamot gayam kwarta na. Apay, saan ka din nga agpaspasada iti jeep ni Bertong? Manmano arumwar nga agpasada, Lore. Ulitag, saan asyak ti singiram, taawan ti utang ko kan ka. 2 pisos laang ti iyawat mo kanya. Idinto ta 2,000 anasurok ti nautang mo kin ni Lore. Kat, nagastos ko matan ati daduma. Apay ngamin adi mo impakaam mo kanya, nga dagayam utang mo akas jay kadakal. Pasinsakan ba kay? Ay, anyamat din. Awan pa'y aasinsuan ti panagbiag mo'y. Hay, di ka nagreklamo. Tadamot lakan ka ti ayan ti parikot. Ay. Awanan ti pasadam ita ajep ta inikat dakan. Dakasano, manmano kamot amapan agpasada, ken agpakita iti amom. Nagalaskit di ati ugali day nga amaw. Nagado ti chicks na. Agduduma pa'y. Anya? Uray maninikat nakta. Dumot ti mabalin ko nga imaniho a jeep dita. Ay, Bertong, igaraw mo manin ti jak kayat nga ugalim. Di mo dadaulan di operator ti jeep, taawan ti madingar aramiden na. Tapay, amom no anya ti arami di busko kalaman? Nasingpad, di akin kuko iti jeep. Tagayam ni tatang ko. Ni tatang matlaang tinangibaga kanyak, asika ti ayan ti parikaw. Anya? Agasamot nga men, tamapan ka laang no kay kayat mo. Agpasada ka no magagat ka. Ita, dadaulan pa'y laang ti padam ataaw. Ay, nagalas na itang ugalim. Pero di naka pinautangan ni Lori, idi umut-utang ka kenkwana, Iran. Apay, Bertong. Di mo ka no amo ti agbayad adagos. Anya? Kanda ito'y pati imbagana kontra kan ka, Iran. Napaklan ka kano asado. Nagalason day tanging bagbaga na kanyak. Idinto takasla nakasingsingpat ang makisarasarita. No, nakasango kan ka. Amom, dayjay tao ang nasaya at ipakpakita na no nakasango ka. Angam no nakatalikod kan, dadaulan na kan. Bertong, agyaman nagtaindanon mo kanyak deta. Dayto'y kat, saritaan talay nga, Iran. Di mo dakdakamatan no asino tinakamwam, Man gumatang itibitsen dit atersina. Awan mo't ngaminan. Nilos ti agsagsagat iti paraangan da. Kunak manusaan ang makabangon ta masakit. Ay, Laos! Nainbag nga oras maubalasang ka. Kastamat kan ka, Nana Sofeng. Saan ka mo't nga aglanglang nga masakit? Kunak no masakit ka. Asino tinagko na masakitak, Nana? Ni Bertong nga asawam. Napanimutang kanyak itay, ijay balay may. Imbaga na masakit ka. Iso nga impautang ko tay kakaiso na at talugasot a pisos ko. Anya? Ay, una yan day dyan lalaki. Sa anak ang masakit, Nana. Naaldawanak la ang abimangon ta nasakit ti bagbagik a naglaba iti nagmurngan may. Ayad de asawam, Los. Saan pa'y anagawid dito'y balay, Nana? Apaman nga agawid ni Bertong, ibagam nga isubli na di talugasot a pisos ka o takasapulak ti kwarta. Uwan, Nana. Ay, awanan ba di asawam?
Lukwan nakpayabak-baketan tapno laeng makautang. Tungtot ni Nana Sofing itay. Nangipanam iti kwarta nga inutang mo kan kuana. Awanan na. Nangipanam nga rod. Sumangbat ka. Kwa. Insugal ko. Anya? Ay, unay kan Bertong. Awan lang arudan kwarta ta. Agsugal ka pa ilang. Salbag ka. Bakit? Ala! Isublim tay kwarta nga inutang mo kin ni Nana Sofing. Anya nga isublikot na isugal ko nga ruday. Agremedyo ka, iti pagbayad mo. Amom nga iremedyo ti mapan umutang. Di mo amo ti agremedyo iti pagbayad mo. Atang. Anya kas tala ti biag asasawam. Danugak to pa'y takararwam. Tatang. Siyak ti umay mo asit gan, no adda umay agsingirken ka, laglag. Ipang pangrunam kit din ti mang dadal iti padam a tao, ngam ti agtrabaho ka kuma. Mangted kayo kit din iti kwartayo, tabayadak ti utang ko kininana Soping, tatang. Dinak man karintaren amang tedken ka. Sika ti nakautang, iso asi ka mati agbayad. Anya, matan. Ado ti nakautangam, asan lang ani kabsat Sofeng. Kasano pa yan ang mabayadam dagiti adon nga utang mo, no di ka mit agtrabaho ana imbag laglag. Awan ti asinso ti tawa kasken ka. Awan ket manak-nakam mo Tatang. Denggem da ito ibagak Ti tao nga awan manak-nakam na. Masal ito, iti udi na. Hala, Uston. Di na kon sirmunan. No kumataim mo ti oras mo iti panagtrabaho, nasayat kumatibiyagbaw. Saan ket amapan ka agdadadal iti padam a tao, laglag. Ugali ni Nana Soping. Apa yan ay bagam ti kastaber taong. Kaututan ko pa ilan. Agsingsingirada ako sa'yo. Ay, kastaya. Sos. Wen! Itay. Kaslasan tayo nga kakaruba. No, agiinimot tayo. Amom nga ibaga dahi tang, di mo matamo pagbagaan ti bagim. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Iran? Nagsarita kami kini Lorey. Kat awan kinapudno na dagiti pamadagas ng pagbagam. Ni, saan ka maawatan na, Iran? Si kamot ka no tinang ibaga, adi nagpautangan ni Lorey. Kaputadyak amo tagbayad iti utang ko. Anya? Di ka kumamot mangdadali ti padam a tao, Bertong. Nagyaman ka, ta saan ka tutupan? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Iran? Nalimbong pa lang ti isip ko, ta saan ka adangran. Ngam kasanaw no sa bali a tao ti dinadael mo, kat lugobanda ka. Dinto mapasamak dita, Iran. Adayo ang mapasamak. Ayan magtibiyag tabakay. Ay, Kaano nga tang umasinso matibiyag ta? Masikuranak pa yun agbibiyag. ngam no mang dadael ka iti padam a tao, saan ka masikuran? Anya? Nagpartak dilam nga agsaw, no mang dadael ka iti padam a tao. Oy, agtal na ka di talos. Kita, amom nga ibagang nga awan ti asenso ti biyag ta. Kat iibos mo mat ti oras mo amang dadael iti padam a tao. No nanakman ka kuma, umasensaw ti biyag ta. Anya tinarami dito'y balay ni Tanod Sitaw? Basaem. Surat samag. Papaya banda kay barangay hall? Wan, itamat laang, mapan ka ijay barangay hall, kat sangwam dagiti inutangam, kan dagiti nagreklamo kontra kan ka. Bakit? Anya nga iti aramidag? Di nakpagdamagan no anya tirumbang nga aramidam, Bertong. Nagaramid ka iti kalukwan, iso asikamat laang timang songbat no adda reklamaw. Kukadag iti naut-utang ko kada kayo, kakalugaran. Wala. Nalawag yung nagsasaritaan tayo iti sango ni Kapitan Bertong. Itamat laang, bayadam dagiti utang mo kada kami. Agasan tamang dadaal ka pa iti padam a tao no saan ka mapautangan? Kuwang amin. Awan kat manaknakam mo a tao Ay, no kastam laang. Nga awan manaknakam mo, talaga ang masalit ka, Berto. Bayad kan Bertong. Awan ti asin so ti biyag mo, no day talamang dadadali ti pada mataw, ti raramidom. Tatang! Anya ita,
Dahito yan tinagtungpalam. Ay kat ano sa ma? Ay, Bertong. Bayadam dagiti utang mo. Ita. Kasta latibiyag. Tatang, tulungan na. Diyak ka bala, nabayadan namin dagiti utang ko. Ay, basta. Tapno agnakam ka. Binalaagan ka din. Ngimdinak mo't ipirpirit nga ba? Anya ita, di agnakam kan. Iyam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Ti tao nga awan manaknakam na. Masal ito iti udi na. Tampok dito'y programa tayo. Kasalatibiyag!